Oleh muslimah, alhamdulillah. Arabi muslim dari baca Ramadan Arabi subhanahu wa ta'ala wa tuju wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Abbas bilang dia pada asal Rabbi Muhammad subhanahu wa ta'ala dia yang wujud dia bisa arah itu tagish dia isa wajib lagani mate tv ada sababa baca Ramadan sumani Friday ne galu Ramadan sumani jina june alaihi salam imanan wa hisaban wa taqaddama min dhanbihi jadi saat rak wani dia berhisab arah Ramadan sumani yang ini satu orang ini ada Indonesia anak boleh dia mungkin sekitar wah ini weh गलती करते याना यार किने हां ए मुलता ini dia mata kan nomor ni mana di sana ya nama kan Tiang Sudan kallattumani gara belesakhenya itti fatama Masjid Yusuf Masjid Oromoda mana jara agartee sagantaalee tana dirree idaa kanallee akka isiin bareeddu godhaa jiru amata dheeraa nu wajjin jiru hawaasa keenya kaddamaa jiru Saladin Idris أنا كم رانقول بنيش جنوب بريه خيان اللهم تقبل منا الصيام والقيام واغفر لنا الذنوب بعد رمضان كفاني ولكن صوت مرة دافع اللهم اصلح أحوال المسلمين وانصر المستضعفين إنا وفقهم صالح الأعمال salat agartee isaan nu salaachisan san Rabbi irraa qeebalu Rabbi subhanahu wa ta'ala sumana kan Rabbi irraa qeebalu barakallahu fiikum itti aansuudhaan ammallee warra gartee duwwara dhufe waa'ee gartee afata amma irra salaatu jirru kana afanni kun yoo xiqqaattee bara 2018 bitan toora san jechuudha amata dheeraa kana irra salaatamu jira amma akkuma gartanii xiqqoo ciccitaa jira jechuudha waan tureef taraatti aanu Arafaa irratti yoo Rabbi fadhe haaree akka gartee akka bitannu akka isinilleen haaree irratti salaataniif namni Rabbiin saffitti wala qixxeeffannu salaataaf inshallah wala khaanu barakallahu fiikum hayyakum Allah Rabbi subhanahu wa ta'ala salaata kan jedhamu baaqeebalu namni salaachisu sheekha keenya Sheekh Abdullah Mukhtaari namni khutbaa nu godhu immoo Sheekh Nasir Adam inshallah barakallahu fiikum لا بنا الله يخليك الله يخليك ما انت جلسة كمان سيجارة جلسة كمان سريفة دايج كات عيد مبارك مقام مسجد يوسفيني أكسما مسجد أورومو
tajaajila isaatii fi hoggansa isaatii waliin askeerraa bishaan itti nuurabee alhamdulillahi rabbil aalamiin rooba ganama kana salaata subii jiru san rabbi nurraa ofee aduu takka malee wanni rooba malee horofa malee salaatu keenyaaf alhamdulillah jaa galatoomaadha akkasuma dhaamsa isinii dhaammadhu wanni irra salaannu kun kariibuu amata fudhan jira nurraa dulloomee jira namoonni dandeessan waan kana irra guddaa Sheekh Naasirii fi dabarsa isinumaaf ta'uudha jaa wanni kun nurraa dulloomee amata dheeraa irra salaatu jirra dirree tanallee amata dheeraa irra salaatu jirra akkana tolchidee tajaajila isiillee mootummaadhaa fi hawaasuma keenya waliin tajaajillee jala deemnee rakkoo takka malee irra salaataa jirra jechuudha. Dirree biraa gizee irra salaatan guyyaa idaa kariibu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa isaanii rabbiin jannataan deebi'uu fi عبادة إنساني خير إنسان دلقة ربي سبحانه وتعالى جزاء ساني ربي جزاء نبيه اتيان سودان إمامات خينيا خاص لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله ربي سبحانه وتعالى عيد الفطر عيد صومنا بركم تكافي إبا أفري في أفرتمي في تربة نجيه ربي سبحانه وتعالى خيري قرتي صومنا خيس لجني ربي نراكي بلو ورا قرتي قويا إذا خلنا اللي جمدي تيفي جودا نامسا جوابا أفانك سايلتي نوغدا إسرع دقيفني قسم دوري دجانا بارك الله فيكم نسبك تانغرا وتجيدي فدا إن شاء الله. Assalamu alaikum. Idbanak. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد